Góðan daginn og gaman að sjá ykkur hérna öll í dag og ég ætla að byrja því að óska samtökum fyrirtækja í ferðaþjónustu innilega til hamingju með 25 ára afmælið í dag og mér langar að þakka fyrir tækifærið að fá að vera hérna með ykkur og tala sjálfbærni og kynna fyrir ykkur í leiðinni UN Global Compact. Ég heiti Auður Hrefna Guðmundsdóttir og ég svæðisstjóri UN Global Compact á Íslandi. En áður en ég held áfram þá vil ég byrja því að nefna atburðina á Reykjanesi og við Grindavík sem eru svo sannarlega sláandi. Og það er varla hægt að setja sig í spor íbúa Grindavíkur þessa dagana og nú reynir á okkur að hjálpa og styðja. Og þótt það hafi augljóslega minna vægi en líðan íbúa Grindavíkur verður jafnframt að hafa í huga að eldsumbrot á Reykjanesi hafa verulega áhrif á fyrirtæki á svæðinu, starfsfólk þess og síðast en ekki síst þá erlendu ferðamenn sem eru á landinu eða voru búnir að skipuleggja ferð til Íslands og svo framvegis. Þetta mikið óvissu ástand og hefur mikil áhrif með beinum og óbeinum hætti. Þessi glæra átti ekki vera. Hérna sjáum við glæru af Gullfoss sem að þið þekkið vel. Og þetta myndband er tekið árið 1953. Og hvað sjáum við? Við sjáum náttúrulega náttúran svo sama, fossinn svo sami, hann ennþá jafn stórkostlegur. Það eru örfáar manneskjur þarna við fossinn og svo sjáum við hest. En hver staðan í dag? Þetta myndband fann ég bara á YouTube sem tekið núna í október 2023. Gæti ekki verið nær okkur í tíma. En öll hér inni vita að ferðaþjónustan svo atvinnugrein sem hefur farið hvað hraðast vaxandi á Íslandi á undanförnum árum. Og þróunin hefur verið vægast sagt ótrúleg og síðasti árangur einhvers konar kraftaverk. Og við tókum heljarstökk í fjölgun ferðamanna í kringum 2012 og ferðamenn halda áfram að streyma til Íslands og við sjáum ekkert lát á því. Og ég vil nefna í þessu samhengi að í dag þá það að ferðast, það ákveðin lífsstíll og það hluti af velmegun og ferðaþjónustan orðin að mikilvægum þætti í hagþróun ríkja. Þannig að ferðaþjónustan þið orðin lykil þáttur þessarar nýju og merkilegu verðmæta sköpunar. En leið að við erum stolt af árangri og áhrifum ferðaþjónustunnar verðum við að taka mið af meiri festu en áður málefnum sjálfbærni einmitt vegna þess að ferðaþjónustan hefur breytt hagkerfinu, umhverfinu okkar og samfélaginu. Og sjálfbærni og verður meiri háttar áskorun. Og hér á eftir þá langar mig að draga fram hvaða skref ferðaþjónustan getur tekið í átt að sjálfbærni frá sjónarhóli samtakana Global Compact og mun að sjálfsögðu einnig fara yfir það hvernig samtökin geta stutt við og leiðbeint fyrirtækjum í þessu verkefni. Hér erum við komin til ársins 2000 og það var þá að frumkvæði þáverandi aðalritara Sameinuðu þjóðanna, Kofi Annan, sem sáttmáli Sameinuðu þjóðanna og atvinnulífsins ábyrga viðskiptahætti var til. Þetta sáttmálinn Global Compact. Hugsun Kofi Annan var sú að án þátttöku atvinnulífsins myndu málefni sjálfbærni aldrei nokkuð tímann taka flug. Þarna var lagður grunnurinn að samvinnu atvinnulífs og stjórnvalda til að styðja við nýsköpun og móta aðgerðir til aukins árangurs í þágu betri heims. Samtökin því rétt rúmlega 23 ára gömul, aðeins yngri en samtök ferðaþjónustunnar í dag. Í dag Global Compact Sameinuðu þjóðanna stærsta sjálfbærni framtak heims með yfir 20.000 þátttakendur og höfuðstöðvarnar í New York þar sem hjarta Sameinuðu þjóðanna slær. Starfsemi samtakanna mjög öflug.
Við störfum í gegnum svokölluð staðarnet eða local networks sem hafa það hlutverk að flýta framförum sjálfbærni í þeim löndum sem þau eru starfandi í. Flest staðarnetin í Evrópu og enn sem komið enda Evrópa komið hvað lengst og leiðandi í sjálfbærni á heimsvísu. Og staðarnetin að aukast, vaxa hratt og á síðustu 4-5 árum höfum við verið að byggja upp starfsemina mikið á Norðurlöndunum og núna Ísland að undirbúa það að stofna hér staðarnet. Og í dag erum við með 28 íslensk fyrirtæki sem eru þátttakendur í Global Compact. Það fyrsta síðan árið 2006. Og starfsemi UN Global Compact byggir á því sama út allan heim á 10 meginmarkmiðum sáttmálans frá árinu 2000. Og þessi 10 markmið falla undir 4 flokka sem varða svið mannréttinda, að fyrirtæki gerist ekki meðsek mannréttindabrot til dæmis, vinnumarkaðsmála að fyrirtæki styðji við jöfn tækifæri og jafnrétti á vinnumarkaði og hafni barnaþrælkun, umhverfismála að fyrirtæki sýni frumkvæði til aukinnar ábyrgðar í umhverfismálum og varni gegn spillingu sem tekur á peningaþvætti og mútum. Markmið UN Global Compact í beinu samræmi við heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun og mörg ykkar hérna inni kannski þekki þau vel. Heimsmarkmiðin þau fela í sér almenn markmið á sviði sjálfbærni fyrir heimsbyggðina og gilda þau á tímabilinu 2016 til 2030. Þannig að við erum að hálfnuð á þeirri vegferð að vinna að heimsmarkmiðunum í dag. Og þau fyrirtæki sem eru þátttakendur í Global Compact þau vinna samstundis að framgangi heimsmarkmiðana þegar þau innleiða 10 meginreglur UN Global Compact í reksturinn og öll fyrirtæki geta orðið aðilar. En hvernig gengur að ná markmiðunum? Hvernig stöndum við þegar að kemur að sjálfbærni á heimsvísu? Og ég ætla að segja ykkur aðeins stuttlega frá því, en nýjasta stöðuskýrslu Sameinuðu þjóðanna sem kom út í september síðastliðnum, hún sýnir að við erum aðeins 15% markmiðana, 17, eru á réttri leið, sem þýðir að 85% þeirra eru það ekki. Og það kemur einnig fram að engin árangur hefur náðst á 37% markmiðana og jafnvel dregið úr. Það hefur orðið afturför. Þetta þýðir að við munum ekki ná markmiðum Parísarsamkomulagsins að halda hitastigi jarðar niðri í 1,5 gráðum og það, bara stefnir ekki neitt af þessu í rétta átt og ekki til viðbótar við þetta, bara loftslagsbreytingar einar og sér og umhverfisógnanir, og þá eru samfélagslegar áskoranir líka mjög miklar og þar gengur heldur ekki nógu vel og ég tek það fram, við erum að horfa hér á glærur sem að segir frá hvernig staðan á heimsvísu. En árangur Íslands, hann svo sem ásættanlegur og jafnvel góður með við mörg önnur lönd, en við verðum að viðurkenna að við erum kannski ekki að gera nóg og við erum kannski ekki að huga nógu vel að þeim áhrifum sem við höfum fyrir utan Ísland. Og þetta eru stjórnvöld meðvituð Stjórnvöld, þar sem menningar- og viðskiptaráðuneytið í forgrunni, hafa lagt grunn að nýrri stefnumótun og aðgerðum á sviði ferðaþjónustu og nú liggur fyrir framtíðarsýn og leiðarljós íslenskrar ferðaþjónustu til ársins 2030. Og þá hafa fyrstu drög að aðgerðum í aðgerðaráætlun ferðamálastefnu 2030 verið kynnt. Og þessi vinna algjörlega til fyrirmyndar og ég vil óska ykkur innlega til hamingju með hana. En eins og kom fram hér áðan, þá það hins vegar fyrirtækin sjálf sem verða að taka stökkið og vera leiðandi. Og það sem fyrirtækin vantar, það kannski umfram allt stuðningur og rammi. Hvar á að byrja? Hugtakið sjálfbærni hefur þróast frá því að vera hliðarhugtak fárra í að vera lykilatriði til framtíðar og tiltölulega stuttum tíma. Og hvað á þá að horfa á með tilliti til sjálfbærni og hvað mikilvægast að gera? Og eins og í öðrum atvinnugreinum þá eru málefni sjálfbærni orðin hluti alþjóðlegrar ferðaþjónustu. Allar atvinnugreinar munu þurfa að hugsa með sama hætti til næstu ára og taka meiri ábyrgð.
Við höfum verið að upplifa mikla breytingar á atvinnuháttum, stjórnarháttum, umhverfinu, lögum og reglum og þessar breytingar eru byrjaðar og munu halda áfram og hafa í meiri máli áhrif á lítil og meðalstór fyrirtæki. Nýlega kom út skýrsla stöðu sjálfbærni á Norðurlöndum, svo ég tengi aðeins við nærtækara dæmi og í skýrslunni þá miðluðu forstjórar og forsvarsmenn fyrirtækja sinni sín á stöðu mála og helstu niðurstöðurnar voru í fyrsta lagi norræn fyrirtæki eru svartsýnni á að ná heimsmarkmiðunum en fyrirtæki í öðrum löndum en segja þó að lykillinn sé að árangri sé samstarf og nýsköpun. Í öðru lagi er aukin krafa á Norðurlöndunum meira framboð á sjálfbærum vörum og þjónustu og þar með talið þá ferðaþjónustu, ekki satt. Og til að mynda að fyrirtæki sýni fram á að huga sig að umhverfislegum og félagslegum áhrifum af rekstri og að mannréttindi séu virt. Og þetta á einnig við að geta veitt upplýsingar alla virðiskeðjuna. Hér er helsta áskorunin áreiðanleiki upplýsinga. Í þriðja lagi þá er það starfsfólk og starfsfólk er lykilaðilar þegar kemur að ná fram réttlátum og grænum umskiptum og þörfin á að styðja við endurmenntun og símenntun hefur aldrei verið meiri. Við þurfum leiðtoga, við þurfum öfluga stjórnendur og við þurfum öflug fyrirtæki og við þurfum fólk ef við ætlum að vera leiðandi og ef við ætlum að ná árangri. Og í fjórða lagi á Norðurlöndunum hefur áhersla á aðgerðir vegna loftslagsbreytinga verið ráðandi en á sama tíma höfum við ekki verið að taka tillit til náttúrunnar og fjölbreytileika lífríkis. Þetta á við Norðurlöndin eins og ég sagði áðan og þar eru við svona hvað varðar félagslega þættina kannski sterkari heldur en önnur lönd í heiminum. 25.000 störf eru í ferðaþjónustu og tengdum greinum á Íslandi í dag og þá er athyglisvert að vinnustundir í ferðaþjónustu á árinu 2022 voru 25 milljón talsins. Þetta er rosalega há tala. Og það skiptir því máli að passa upp á vinnuafl greinarinnar. Verðmæti ferðaþjónustu felast að miklu leyti í vinnuafli sem finnur tilgang, ánægju og öryggi í störfum sínum. Þetta er eitt af grundvallaratriðum sjálfbærni sem of lítið er rætt um. En síðast en ekki síst felast verðmæti ferðaþjónustu á Íslandi í þeirri stórkostlegu og fjölbreyttu náttúru sem landið býr yfir. Og því þarf að kappkosta við að vernda náttúruna gegn loftslagsbreytingum. Þetta er nýleg frétt á vegum BBC, ég held hún sé frá því í fyrradag og hún lýsir vel þeim viðskiptalegu tækifærum sem einnig felast í aukinni sjálfbærni í ferðaþjónustu. Þúsundir stjórnenda allan heim í ólíkum atvinnugreinum eru alla daga að velta fyrir sér hvernig þeir taka næsta skref í átt að sjálfbærni. Dæmi leiðandi fyrirtæki á heimsvísu og sviði sjálfbærni eru IKEA, Unilever, BMW, Patagonia, Boss og Lego. Þau lönd sem einkum er horft til á sviði sjálfbærni í ferðaþjónustu, það eru meðal annars Sviss og Lichtenstein, Costa Rica, Slóvenía, Nýja-Sjáland og Finnland. En af hverju að nefna þessi dæmi? Tilgangurinn er ekki aðeins að minna okkur á að árangur þessara ríkja og fyrirtækja er ekki tilviljun ein. Að baki liggur þrotlaus vinna, krefjandi áskoranir, erfið samtöl, flóknir staðlar og háleit markmið. Og eina leiðin til að ná árangri fram á við er að feta þessa braut. Og hér sjáum við myndband sem er búið að renna í gegn. Þetta er auglýsing frá IKEA, en þeir sjá alveg að auglýsa sig sjálfir. En með myndbandinu erum við að segja, við þurfum að læra og þetta er einfaldlega frábært dæmi hvernig fyrirtæki reynir að tengja saman sjálfbærni og viðskiptavinni. Og þetta er annars vegar gert með því að mæta kröfum hans að þessi gætta sjálfbærni í rekstri og hins vegar með því að fá viðskiptavinni sjálfan til að huga að sjálfbærni. En hvað geta fyrirtæki gert strax til að hraða árangri í sjálfbærni? Og ég tók saman 3 atriði sem ég ætla að deila með ykkur. Í fyrsta lagi þá er það þekking. Og fyrirtæki þurfa aðlaga stefnu sína, viðskiptamódel og vinnuafl að þeim breytingum sem
sem þau standa frammi fyrir tengdum sjálfbærni. Starfsfólk þarf að búa yfir viðeigandi þekkingu og færni. Á ensku er mikið talað green skills sem útleggst helst sem grænhæfni. Ég á ekkert annað betra orði yfir það. En hér er átt við að stjórnendur og starfsfólk þarf einfaldlega að skilja sjálfbærni og geta rætt áskorunir hennar til að geta tekist á við framtíðarverkefni á vinnumarkaði og verið samkeppnishæft. Og þetta er algjört grundvallaratriði. Og þekking, hún styður líka við nýsköpun og hröðun aðgerða. Og UN Global Compact hefur þessa þekkingu. Þarna nefni ég 3 atriði í bláa kassanum. Við erum með akademíu, við erum með hraðla og við erum með viðburði. Og mér langar sérstaklega til að benda í dag á ókeypis námskeið sem að þið finnið á heimasíðu UN Global Compact á Íslandi sem heitir Small Business Big Impact. Þetta eru 6 rafræn námskeið sem að þið getið tekið strax til þess að meta ykkar stöðu. Ég mæli með því. Hraðlarnir okkar, það eru lengri prógram fyrir fyrirtæki sem eru kannski komin svolítið langt og vilja setja sér vísindalega miðuð markmið eins og Science-Based Targets og eins líka Human Rights Accelerator heitir eitt sem fjallar það að skilja virðiskeðjuna og áhrif hennar. Svolítið mikilvægt þegar kemur að nýjum evrópsku lögum og reglugerðum og mun bara fara vaxandi þörf á þessari þekkingu. Og svo það viðburðir. Við erum með stóra viðburði í New York, við erum með viðburði allan heim sem okkar þátttakandi geta tekið þátt í og auðvitað hérna heima á Íslandi. Svo ætlar Antonio að koma inn á myndbandi hérna eftir og kynna Better Hospitality sem á sérstaklega við fyrir og sérstaklega sérsniði fyrir ferðaþjónustuna. Í öðru lagi af þessum 3 grundvallaratriðum á leiðinni fram á við langar mig að nefna að það þarf að fara að mæla þróun og árangur. Og þetta eru gríðarlega mikilvægir þættir þegar kemur að sjálfbærni og UN Global Compact gerir þá kröfu að fyrirtæki sem eru aðilar geri grein fyrir stöðu mála og áhrifum rekstrar á mannréttindi, vinnumarkað, umhverfið og hvaða aðferðum beitt til að koma í veg fyrir spillingu. Og þetta við kallum þetta Communication on Progress. Þetta kerfi með 70 spurningum þar sem að þessi fyrirtækin upplýsa umhverfisþætti, félagslega þætti og stjórnarhætti rekstri til hagaðila á samræmda máta. Það öll fyrirtækin sem svara sömu spurningunum og umfram allt þetta til þess að meta árangur og þróun á milli ára til þess að hjálpa fyrirtækjunum að byrja og fyrir þau sem eru lengra komin að gera enn betur. Og þetta til þess að við erum með rafræna gagnagrunn til þess að auka gagnsæi og koma í veg fyrir grænþvott. Við viljum okkar fyrirtæki segja satt og heiðarlega frá og þau fyrirtæki sem að skila ekki þessari skýrslu og þau eiga það í hættu að vera tekin út af lista Global Compact. En þetta ekki flókið og þetta mjög gott tæki til þess fyrir fyrirtæki til þess að byrja og hafa ramma til að fara eftir. Tengslanetið, við leggjum mikla áherslu að tengja saman fyrirtæki og fólk innan atvinnugreina, þvert á atvinnugreinar og þvert á landamæri og þetta markmið sem má ekki vanmeta, sérstaklega bara þar sem við erum fyrirtæki á Íslandi og við þurfum að fá sjónarmið oft utan að koma til sjónarmið inn líka, en líka þurfum við líka vettvang til þess að geta deilt því sem við erum að gera og tala saman og lært hvort öðru. Og við erum að vinna mikið með Norðurlöndunum núna, virkilega gaman að segja frá því. Að ég var að koma að fundi þar í gær, þar sem að forstjóri Carlsberg, hann var að tala sjálfbærni vegferð fyrirtækisins og hann sagði að Carlsberg væri aldrei komið jafn langt og það komið í sjálfbærni nema hafa þetta tengslanet og hafa aðgang að því að aðrir vinna saman. Aðrir komi inn í málinu. Og þetta mjög mikilvægt. Nú ætla ég að spila hérna myndband þar sem Antonio Hautle, framkvæmdastjóri UN Global Compact í Sviss og Lichtenstein, hann vildi gjarnan fá að vera með okkur hérna í dag en hann gat það ekki, þannig að við notum tæknina og það kemur hérna upptaka. Hi Antonio, I would like to start to introduce Antonio Hautle.
who's the Executive Director for the Global Compact Network, Switzerland and Lichtenstein. So can you, Antonio, tell us a little bit about how your local network operates? Yeah, hello Auður, and hello everyone. Nice to be with you. Unfortunately not in person, maybe in the future it will be possible. So the Young Global Compact Network Switzerland and Liechtenstein exists since 2006, and since 2015 we have really a professional secretariat with now 8 people working. So we were building it up over the last 8-9 years, starting with some 30 companies, and now we are up to 340. So we have seen quite a large evolution, and I really hope that also Iceland will evolve in the same way. So the main purpose of the network is really to support companies in the line of the Young Global Compact, based on this idea of Kofi Annan. At the time, it was, I think, 1999, let's create we, the United Nations, and you, the Global Compact, the private sector global compact of shared values and principles to create markets with a human face. And what we are doing here in Switzerland is really gathering companies from very small to very, very large. We have also huge transnationals, but we have also micro and middle-sized and small companies, and we try to support them by implementing the 10 principles based on human rights, international labor norms, the green economy, circular economy, biodiversity, and anti-corruption. And we do that in different forms. I may say some other things afterwards, but we really try to support the companies, sharing and learnings, bring companies together that they learn mutually from each other, and we link all these activities also to the government activities, and we work also quite strongly with non-profit organizations, civil society or NGOs. Thank you, Antonio. So can you tell us about how you work with the tourist sector specifically? Well, the tourist sector we started 3 years ago, and at the beginning it showed not to be that easy. Because normally tourist organizations, if they are not large companies, they're normally single hotels or smaller groups. And it's, as for all small and medium-sized companies, it's always a question of resources. Then we tried to offer whole week formation, and we realized that's much too much, that does not work. What we now do and what we propose is, we call it the Better Hospitality Initiative. It's an initiative we launched here in Switzerland, and now we're, I think, 13 local networks gathering in a first period that will be March to June next year, an introduction in the ecological aspect of hospitality, focused especially on hotels and infrastructure. So the idea is, how can we reduce our greenhouse gas emission impact, the negative one, and how can we improve our energy efficiency over our whole value chain as we do it with the other companies. On the one side, there will be an introduction to climate techniques for hotels. Then we will go on in different steps. It's always 1.5 hour maximum, where we have a market mover from e-bookers to science-based targets initiative, etc., who are specialists in the field. They will give us an input, and then we start to exchange, and the companies, the hotels, and the hotel chains will bring in their questions, and we try to look how we can develop solutions together. The idea is, after 4, maximum 5 meetings, and the hotels choose what they want, what is relevant for them, that we may go on, and we have a European track, we will have an Asian track, and we will have a South American track, also because of the time zones, where we try to gather smaller groups of 10 to maximum 20 people, then to have also a vivid exchange. And maybe if that is working, we will also have an award where the hotels can show that they did this course, and they can postulate with one of their projects to show, and there will be a jury to select one of these projects. That is the first part of the whole Better Hospitality Initiative.
And then we hope to do a next step, because the ecological aspect is only one in tourism. We have huge questions in the field of recycling, food waste, water management, etc. That's another aspect we would like to approach in the next step. And then the social aspect, that is even more important. Especially if you are a larger agent, how do you work with destinations? How do you make sure that you don't have child labor, that you don't have exploitation of labor force, that you have fair wages, living wages, etc. But that will be a next step. So we start now with the ecological approach, and then depending also on the needs and the requests from our partners, we will go on with other issues and themes based on the needs of the companies. Okay, so it's a live session, so it's completely online? We will do it online. The European track will be in English, and the idea is really, first we did 2.5 hours and we realized that's too long. See, we call that this format sharing and learning, and we really mean it. So we have an input, and then normally we have 1 or 2 companies, hotels presenting a case, a concrete case out of their practice, and then we start to exchange. And it's important that all the participants get involved as much with their own questions. We do it always on the Chatham House rules, so that means it remains in this group, it doesn't go out, so that people can also speak up and say, hey, here we have a challenge, here we have best practices, learn from each other. That's the main idea behind it. Okay, so do you measure progress on the way? Yeah, well, that we propose, and that's the whole methodology behind. So the companies will set objectives, and then probably also we invite them to reformulate KPIs which are relevant for them. For instance, reduce greenhouse gas emissions by I don't know how many %, or reduce electricity use, optimize water consumption, etc., and measure how they progress over time. But that will take not only a couple of months, that will take a couple of years. But what we like to show is afterwards best practices from these participants. What did you do in the last 6 months? What are the next steps? And have you a concrete project you would like to propose? Because I suppose, or we suppose, that many of the companies are already on the way. They're not complete beginners. And if they are beginners, they will learn from the more advanced companies. That's a little bit the idea. The sharing and learning should also, or always be also a transfer of knowledge from one company to the other. Okay, great. So when does the next Better Hospitality program start? Also, we start in March and it will go on to June. You can find the details. We are now reshaping the whole thing a little bit. I think next week or in 10 days it will be online on our website, unglobalcompact.ch for Switzerland. But Auður, I will give you the link and you can also propose it to your participants you have met today. So, and if there are any questions, don't hesitate to come back to us and we will give you more information. Thank you, Antonio. This was very informative. Thank you for giving the time to speak with us here today. The same to you. I wish you a very good day and good success for this meeting, and hopefully ongoing processes to contribute to a more sustainable and responsible hospitality sector. Have a good day. Bye-bye. Thank you. Gott dæmi sem sýnir mikilvæga samvinnu og samtals voru fyrstu hringborðsumræður UN Global Compact á Íslandi sem fóru fram í síðasta mánuði. Umræðunum var stýrt af Hautle Tómasdóttir, forstjóra The B-Team, en þar komu saman forstjórar ýmissar atvinnugreinar og ræddu áskoranir á sviði sjálfbærni. Útkoman var þessi mikilvæga yfirlýsing og umfram allt hvatning sem þið sjáið hér á skjánum
Aðeins með metnaðarfullum markmiðum, aðgerðum og hugrekki getum við aukið verðmæti og velmegun fyrir alla með ábyrgum og sjálfbærum hætti. Og lykilorðin þarna eru auðvitað samvinna og vera samtaka, svona eins og yfirskrift hátíðarinnar hérna í dag. Svona í lokin þá langar mig að hvetja samtök fyrirtækja í ferðaþjónustu til að auka samstarf sitt enn frekar við aðra hagsmunaaðila og aðrar atvinnugreinar til að auka árangur og skapa verðmæti í ferðaþjónustu. Það er engin vafi að verðmæti aukast þegar við sameinum krafta og hugmyndir. Samandregið, þegar þið eruð að hugsa næstu skref eða fyrstu skref ykkar í átt að sjálfbærni, þá hvet ég ykkur til að leita stuðning til þess að gera það. Aðild að UN Global Compact er einn möguleiki af mörgum, en það tengjast samtökum Global Compact, það styrkir orðspor, ímynd og trúverðugleika og við erum alþjóðleg samtök og þetta er því tækifæri til verðmæta sköpunar fyrir ykkur. Og ég vona bara þið hér í salnum sem eruð að hlusta sjáu tækifærin sem eru framundan og fari héðan með 1 eða 2 atriði sem hjálpi ykkur hvar sem þið eru stödd og ykkar vegferð til þess að hraða árangri. Ég fulla trú á því að Ísland getur verið leiðandi á sviði sjálfbærar ferðaþjónustu eftir fá ár. Það er alveg, við höfum alla burði til þess að vera þar og gangi ykkur vel. Það er hérna eitt myndband í lokin. Og hverju? Já. The automobile is a fad, a novelty. Horses are here to stay. I think there is a world market for maybe 5 computers. Women cannot do men's work. Sustainability is important, but we have more urgent issues. History has taught us that the leaders who succeed are the ones who meet the needs of the future by moving forward. To achieve the Sustainable Development Goals by 2030, we need forward thinkers. Those who see the SDGs as a driver of growth, not reputation. Who are busy making progress, not just pledges. Who know sustainability is the future, not a trend. Because right now, only 15% of the SDGs are on track for 2030. Some are even moving backwards. And the majority of businesses aren't setting bold enough targets. Forward Faster is here to guide companies on the areas where they can make the biggest, fastest impact for 2030. Because sustainable companies give us the best chance of achieving the SDGs. But we need you to take more ambitious action. The people and planet of tomorrow are relying on the forward thinkers and doers of today. Don't fall behind the times. Move forward faster. You think they're gonna do it? Takk kærlega fyrir mig í dag. Spurningar, það er smá tími. Það er 3 mínútur, það er 2 mínútur, það er 1 spurning. Það er 1 spurning, hvað er hún? Það er 1 spurning. Do you think they will do it? Ég vona það, en bara... Við verðum að þrýsta að vera allt saman í þessu verkefni. Það var áðan talað rós. Og við ætlum bara að hrósa Auði Hrefnu fyrir alveg frábæran fyrirlestur og bara Fast forward.